nelitum kopisi nangtum aphan nangkethan ma, nanglitum ta labangso alam le nangtum rong dangnon, rong kadokave nanglitum a-PS. Methang a-village committee do, nanglitum LAs lapen ke constituency committee do, la committee along members do-an aphan sitame, nanglitum pini ilitum tang kechethan pon tang alam nanglitum chethan amot, chimum amot. Lasi nanglitum aphan nangkepha thek lailo, pini ke isi ke leadership training ason athalo nanglitum aphan nanghang ke. Lasi ladak pini ilitum APHLC amaiphu Sar J I Kathar aphan chenglok, dak APHLC Central Committee klembangphu lapen klembangphi atum, LA kejapon abangphu bangphi asong. Jirkep aphan pi parpiklo. Lasi pini ilitum ladak kachetong nangkok athe ke lahelo. Ilitum arnivang, ilitum asongja atum, a-constituency tin, a-LA tin, a-polling booth committee tin, keklem kedam ingtontedet pen apot, armu aphai nangkebat bom pen apotsi, ilitum aphan nangkelang un-e atum, inglong aso atum angbong pachekak nang, pachethak nang pu pen ajok, BJP lapen RSS atum, bikhai ko RSS atum, alangtum bidi kangling nangklemsi pini apor, ilitum aphan kalilik kalalang nangkhantap nangkhanphru pen ilitum aphu tarlok arlo nangthap tanglo. Kedamtang nini nithom aphrang, dak Diphu along, dak cultural, isi tribal conclave, mate isi inglong aso atum aphan, ladak kedo barem atum aphan, isi a-cultural amen pen ladak kepha do. Laso cultural amen pen kepha lake RSS atumsi kepha. Jongsi ladak tribal atum aphan jongsi akemesen aphansi kehang pulo tangte, kopi apotsi anta la Diphu Gohpur High School along patumi dik BJP a-flag tar kongkrai lonte meeting do. La BJP meeting kali pulo tangte, tribal atum aphansi kehang pulo tangte BJP a-flag tar te nai ke. Lama kangphru, lama kereng phru te nai ke. Puja kakuri narikol phru te nai ke. Haladak oil pu tokte nai ke. Lake dhoroma amei kali pute. Tribal atum aphan kapachingrum aphan cherok tok amei si kebi pute. Kopi apotsi ante dak kalili kalang nangklem thabar. Lapen ke Cotton College pen inut a-professor do, Doctor Goinendro Bormon, Cotton College along professor thanbom. Alangli pisi pulo, tribal atum, inglong aso atum, jongsi la kalili kalang lang jongsi nim jongsi kachelardunlo pulo tangte, dhorom jongsi kachelardunlo pulo tangte, nanglitum ST pu kelongji a-ot amatsi ke pusi ketok. Lake Doctor Bormon si kipu, Cotton College along professor. Lasi Cotton College a-professor Doctor Goinendro Bormon aphan neli question karju nangtum ke. From which article, from which angle that you have said that those ST people, those tribes people, if they converted to another religion, they don't have the rights to get ST. They don't have the rights to enjoy ST. From which article you have pointed this? Alangli pulo Article 30, lapen ke Article 342 India Constitution ateng masi dak ke, hala ke ketok pusi pu. Je khei aso atum, itum inglong aso atum no. Dei, ilitum inglong aso atum jongsi, hala atiri pi akhei atum adhorom ateng jongsi enundedet. Ilitum ke ladak ke karkli aphi-jo atum do, Buddhist adhorom ke-en atum do, kaprek kaprek adhorom ke-en atum do. Halatum jongsi lahai chi-o tanglo pulo tangte ST longlelo puke, konat a-constitution atum ketoklo? Article 30 lapen Article 342 along hadak ketok de. Hadak ketok ke special rights aphuthak si ketok. Inglong aso atum special rights aphuthak si ketok hadak ke. Lasi lahai kethan tap kethan phru kapamanghu thap alam ilitum arjudunde nai. Lapen hini alam ke lahelo. Non tarik 28 arni ladak ilitum along Indian Prime Minister Narendra Modi dak Loringthepi mate Uttar Borbil along nangsunji. Nanglitum kedam teman theklong poron Hindi kapasur longlo. Ilitum kachini nai ke lahelo. Non April achiklo, Jangmipo achiklo lote longle keplaklo. Kali budha. Longle keplaklo. Tangte non ke longle ke-er sangti arlong si nangkethok. Hidi ajo. Hai bang lo lang pehela. So ke ini lang pehela. So hidi. Kedamtang Amit Shah kevang, Nurak Sarpo aklam den arong along. Amit Shah kevang, halaso hidi kapasur laba dunta, arlong sangti gojal chek abeng saide no. Hai ke baje atum non kamatha kesung saide. Non ladak setame, la non Loringthepi along longle kapasur ya dadin. Arlong sangti nangkethok adim, mo chek abeng kekoi phutji adim ke Karbi ahut isai dala. Karbi atum aphan kapaduk kali ma la, inglong aso aphan kapaduk kali ma la. Lasi bunde ra nangji. Ilitum chekhang nangji rong aso aphan. Ilitum arong, ilitum akorte ingjir don aphan chekhang nangji. Nangli ta jongsi, pu itum than nangji ke, nanglitum jongsi, nangli ta le. Loringthepi dak jongsi Modi ke ahok dunlo pulo tangte, nangli ta hidi kaphan angno dun bang inutlo pusi itum chethan nangji. Alam ke ahok lo kadi. Neli ta laso hidi kachekhroi, kaphan angno along chekroi dunlo pulo, jongsi dunlo pulo tangte. Lapen ningkan throksi kep sose ilitum kehang ahemprek. Ilitum aphan nangkepiji pu ke. Hala MOS along. Memorandum of Settlement along setame ke ave hadak ketok. Non dak Prime Minister Narendra Modi kevangji pu athe ke la non itiptip Karbi Anglong Autonomous Council MAC election ahut BJP hai nanglang, lapen ke longri kep chojor nanglang, Sixth Schedule to the Constitution of India phalangno long nanglang. Laso akemang pensi non upai ave ongsi dak Prime Minister India, Prime Minister Modi aphan tame dak kevan nanglo, nangpaso. Laso aning hang lingsi klem thabre, lahai pen ilitum cherok tok nangji. Nanglitum ala non risomar korjang atum nanglitum penang atum mobile ala non theklong idi. Nanglo mobile along kopilo theklong ke nanglitum. Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang aphan hala Captain America pu aphoto le ka-edit kali pu ha. Ekdom ingchin aphoto chak pachukup tangtum he. Hala dak ketok kopi pilo ketok ke. Son pho sosel aphan ketok do hala dak kero. La BJP atumsi kabonai dei, nelitum APHLC le kabonai thap kali lake. Hadak la Karbi Anglong with BJP pu isi a-page do hadak. Nangtum nangdam hadak. Tuliram Ronghang aphan ingchin achoi pachingchoi thip. Lasi hala dak alangphan pu ke, hala Captain America ason thaksi alang ke Karbi Anglong a-captain lo. Lasi dak ketok la hala decisive leadership, war on drugs, lapen ke zero tolerance on corruption, crackdown on militancy pu dak ketok. Son phli son pho alam esa alangphan kero. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council akehai CEM Tuliram Ronghang lapen BJP aphan kekroi atum aphan neli karju nangtum lahelo. Decisive leadership pu kadi. Decisive leadership pulo tangte alangli ke bidi kadokave an tame, kopilo bidi suri an tame kethan mesen abang. Alangli ke ka-decide thekser abang pusi hala dak ke ketok kadi. Jongsi alangli decisive leadership pulo tangte hala Bithung Rengthama constituency alangli mena constituency lo. Kopi apotsi APHLC atum alang gunda pusi patengtheng dun arlo te. Kopi apotsi chethang de thene lo te. Lahelo la decisive leadership. Phun pen anut anut APHLC a-leader aphan kangchek kether. Komane KSA president aphan kachington. Lahelo la decisive leadership. War on drugs pu. Tuliram Ronghang CEM, Tuliram Ronghang ta chelon BJP atum arnisi baksi Karbi Anglong along drugs chonangne ho pu seminar kebi theklongle pina. War on drugs tong. Hithi kulat along anta. Di, halahai apan masala packet pen chelo drugs kejor, non anta nep kenep loklang. Ington un-e lang. Kethom ama, crackdown on militancy pusi pu. Jongsi ladak militancy problem, arlo kedo asong a-problem si pajutkoklo alangli pulo tangte, kopi apotsi central government atum AFSPA pu, Armed Forces Special Power Act, la ladak pen terek un-e lo te. Lapen ke ako ketok dun thulang, zero tolerance towards corruption pu. Mane corruption aputhak ke alangli ke chechakche pu. Chechak ma chechakche ke la, ilitum APHLC aphan nangpahai tha he. Bang ko-an la IEM a CEM atumsi la corruption keklem abang nangthu labi. Lasi lahai kadokave, lahai ketok thap ketok phru lahai ke sob kapachobai saide. Non dak isi alo do ho, neli bom na langbomlo. United Nations Declarations of the Rights of Indigenous People. Dei, la malom RSS atum kapachethang, pachobai thap ong apotsi, neli labangso alo vandet. Dak isi pen isi jongsi langdam, article isi pen isi jongsi langdam pulo tangte, United Nation, America pen, pirthe dak kelang chari, inglong aso aphan kelang chari, labangso a declaration alo do ladak lo. Ladak mane chetonte pin. United Nations Declaration, Indigenous Declaration Rights ateng pulo tangte dak Article 1, 2, 3, 4, 5 dak langdamlo pulo tangte indigenous people have the right. Dei latum aning hang aleng latum dolong, plemlong, nim ta rimdunlong. Ladaksi tokdaklo, isi pen isi jongsi ilitum langdamlo pulo tangte. Lasi lahai aron alam ilitum jongsi di lahai RSS atum pen, BJP atum pen ilitum jongsi chedanji pulo tangte itum jakong pen kali. Aron pen pamul itum a-legal cell secretary pulo, ilitum la constitution pensi ilitum, alanglitum aphan tengthengdun nangji. Jakong pen kali. Kedamtang, nanglitum theklonglo ke dei. Ha, Hamren a-constituency Phong Jangre a-president Welson Terang. Dei, alangli kaningje kopilo kaningje ke. La non tip tip jongsi APHLC tu, APHLC dak pura the. APHLC jongsi non tip tip kehailo pulo tangte, Tata Mobile ihum arphek van mane phrang theng oi dong. Anke neli Phong Jangre, ilitum APHLC amonit van phone call lo, amonit koson mati call apu. Sir lake Tata Mobile ihum arphek nangne lake, arphek kecham ni teng na chok lake. Amonit. Lasonsi ningje tha bare. Ilitum ningjeje alam, kamatha alam si latum ningje tha bare. Ilitum komane BJP atum aphan meeting ilitum tengthengdun dolo ma. Ave. Non abang ke alanglitum methang methang amatsi ilitum aphan arphek penang samoi pu. Therak ni alam lahai. Lasi ilitum kachere nai, kachethan nai, kachimum nai itum dopik lang. Nanglitum pini rong damlo pulo tangte, hem damlo pulo tangte, mena mena adim chet le tanglo pulo tangte, nanglitum kachethan nang chimum nai ke lahelo. Non tarik 28 arni ilitum aphan tharve kethor la BJP atum nangkejor, abatai batai nangkejor, laso tharve kethor. Nanglitum chonam do ma, chonam nonde ma. Jongsi nangli neli ilitum kadokave ta jongsi laso a-meeting along Modi kevang arni itum dunlo pulo tangte, isi abang ke lahelo, neli ta nemena det chinghon he, nemena kha chinghon he, longri kep ta me choyor dana, hala Bangladeshi Bengali atum hala Borbil along kedo thip aphan anta, latum aphan anta longle patta pi nang, latum dak pado thip nang, lapen latum aphan longri kep kachoyor along itum nangkachedondunlo apot dunlo latum. Hini alam nang lahelo, dak Karbi Anglong le, Loringthepi malom, non hidi kapasur era adim. Lahai along le kaphalang nolo, ne ta chedondunlo pu abang. Athe nangli dunlo pulo tangte laso hidi along nangli dunvekji, sak dunvekji. Lapen ke ladak lakh phli sose armu pachetong ni ola sampu. Laso lakh phli sose pachetong along nangli inut nut le hala chana packet cho seta plastic jongsi dak var pulo tangte nangli hai bai masi umi ladak. Ingchir do pa muri tu echo nang ingchir aji. Si lahai kadokave pen ilitum chipahelo nangji. Lapen non aphrang kelang jilang MAC election ahut, la ilitum aphan nangpachobai thap. Ilitum Sixth Schedule alam, lapen Sixth Schedule to the Constitution of India alam nangkethan thi atum aphan, aron phalang ngo atum, keche atum, abit kejun atum, Hemprek aning kedokde atum labangso BJP atum aphan ilitum paremsi ilitum APHLC atum chepahai vek nangpo. Pini la-an thansi neli lamthe nangkoklo. Kardom.